Tuttu una pisiniarfinni tuniniarneqaqqusaanngilaq, kisimiinngilarli. Arfinilinnik pisaqarpunga. 28-nik ukiulik Arne Hansen meeraallunili aavariartarpoq. Pisiniarfinnullu soorlu Brugsenimut tunisisinnaanissamut periarfissaqarusukkaluarpoq. Oqilisaataassagaluaqaaq soorunami uagutsinnuinnaanngitsoq aamma allanut kusanarnerusumik ingerlaqqissinnaалissagaluarpoq neqit. Soorunami. Niuertarfimmiileruni. Piniartoqatiminit massakkullu kalaaliaqqami tuniniaasumit taperserneqarpoq. Ilungersorusaaginnarata, tuniniaalluta ilungersorusaaginnarata toqqaannavissumik. Brugsenikkunnut soorlu Pisiffikkunnut tunisinnaasuugutsigit tassa. Pitsaanerpaarpaassagaluarpoq piniartunut iluaqutaasut. Kisimiinngillallu. Tuttunniartut soorunami tunitsivissarukkaangamik erloqisarput. Piniakkatik aamma inuussutissarsiutertik ingerlateqqikkusullugu periarfissaagallartillugu. Brugseni toqqaannartumik piniartuniit tuttunik piserusuttaraluarpoq. Så vil vores mulighed for at skaffe grønlandske kødprodukter blive meget større. Kalaallit Nunaanniit neqinik pissarsisinnaaneq annerujussuanngussagaluarpoq. Ingammik soorlu tuttut maani Nuummi allanilumi silatinnguatsinniittut. Suliffeqarfiit inuussutissaleriffiusut pillugit Namminersornerullutik Oqartussat nalunaarutaa 1998-imeersoq malillugu pisiniarfiit toqqaannartumik piniartuniit piseqqusaanngillat. Tamannali allanngortinneqartariaqarsorineqarpoq. Inatsisartut naalakkersuisut taanna annerusumik oqalunniarlugillu kalaaliminertornerusasut kalaallit. Taava aqqutissiuuttariaqaraluaramik pitsaanerusumik. Piniartullumi ullumi oqaluussatta pisiniarfinnut tunisinissamut piareersimapput. Tamanna nalunanngilaq soorunami pilerisoqassaaq imaluunniit piareersimasoqartuaraluarpoq tunisisinnaanermut. Tuniserusussinnaassagaluarpunga tuttunut soorunami ajornanngitsuuppata tunisinissat tamarmik.